Var fyrsti viðkomustaður að þessu sinni. Svo mikið athygli fær það að þetta mynda 1000 milljón sinnum. Fólk þarf að standa í kringum þetta, alveg svona. Þeir eru alltaf að mynda sig, í alveg. Þetta kallar við segul. Þegar þú ert að keyra hérna með framgötunni og sér þetta, þá segir þú, og hvað þetta? Það það skemmtilega. Og til þess að gera það nógu svona fáralegt, þá datt mér að setja sturt inn í þetta. Svo kölluðu þetta svona flower shower, en þetta hefur þau áhrif að útlendingar svona utankomandi fólk sem eru að koma til Íslands, það bara ekki að fatta þetta hvernig þetta getur bara gengið upp að fólk fær í sturt hérna. Þetta fer ekki til sturt hérna. Þetta bara grínið, þú veist. Það var grín, það var gaman. Já, hérna erum við komið með hveraborðið og við höfum verið að fá óskir það að fólk vilji sitja saman og þetta svona hópar sem eru að fara svona gegn, drive-through. Eru kannski stuðsýðum voru í morgumat en þeim langar að upplifa eitthvað svona unit og skemmtilegt. Og þá kom hugmyndu að búa til svona smárétti einhverja og hafa þá hver að elda það og þeir geta setið saman. En hérna hinum við? Þá erum við komin í hver að elda sig. Hér gerast undur ævitt hýri sko. Og hérna súkkulakakan og gulrótakakan og svampbotni sérðu. Þannig flottu þeim. Ertu að baka svampbotni? Já. Þú sér að sko ég vil tofna hann svona heima, þú veist, og vil falla. Það sem gerist þarna er akkur það að rakinn, hann til staðar og hjálpar hérna deginu og þessum efni sem komin saman til að lyfta sig og vinna alveg, fá bara allt sem þau þurfa að fara uppskilur og halda raka sinni. Þannig að hér falla ekki teltubotna? Nei, þeir falla ekki og þeir ofeldast ekki teltu, sko. Og það sem að fólki finnst svo gaman að það eru að upplifa náttúruna og upplifa hvernig við nýtum hana. Hróður staðarins hefur borist víða og margir ellendi blaðamenn hafa lagt leið sína til hvera gerðis til að skoða þessa óvenjulegu eldamennsku. Eru þetta brettin eða ekki? Já, það var að gera sjóvarstátt hvar heilberðasti matur í heiminum og hvers vegna. Og hvað þetta? Þetta japanskona, fréttakona sem var mjög fræg í Japan fyrir það að hún var svona outstanding í tennis. Og svo slasast hún og var að hætta að spila og gerðist sjónvarskona og fekk svona mikla áhorf og hver einstu þáttur sem hún kemur fram í talið að sé með til 7-10 milljón mann sem horfa á hana. Þannig að þú ert frægur í Japan? Heldur betur. Já, hún fræg og ég meðgóðs að því. Það var eiginlega að segja sér þannig. Og skilaði þetta þér kúnum? Já, það árið seinna, fyrst fannst mér þetta eiginlega bara að vera vinna á tíma Íslandi, en árið seinna þá byrjaði að fá vísir af þessu. Og svo fóru þeir að koma hérna frá Japan og segja við mig, you are very famous in Japan. Og þá var þetta að fara að virka. Hvergerðingar bjarga forsætisráðuneytinu? Já, það var ægjalega gaman. Þeir fengu ekki að fara í hverið í forsætisráðuneytinu Japans. Óskar var ekki alveg tilbúin að hleypa þeim þangað. Og við fengum hérna símtal með 15-20 mínútur fyrirvara og það hvort að við varum tilbúin að taka móti þessum háa herra forsætisráðuneytinu sjálfum. Við sögum bara já. Og síðan þegar hann kemur og þá var ég á fullin í eldhúsi og við varum einhvern hóp hérna og ég bara láta mig vita þegar hann var í komin þannig að ég gæti bara komið inn í myndina og sagt honum og sýnt honum. En það gleymdist að segja frá því að hann var í komin. Svo bara sagt við mig, Óli, hóru að koma út, hann er komið, hann er japanski, fórstæðum allt þetta allir í stressi. Og þegar ég kemur út að þá vissi ég ekkert hver var hvað þessu, því þetta allt svo eins einhvern veginn þegar maður sé svona heila hjörð. En svo allt í hann þá bara hurfi hinir frá og eftir stóð bara æsti maður í heiminn ánast og túlkurinn. Þannig að þetta var bara mjög indall maður og hafði mikið náhuga því sem hann með gera og hérna fekk að upplifa þetta hjá okkur. Og hvað gafst honum að borða? Hann fekk að smakka hann að hverabrauð og svo fekk hann að skoða fisk og fleira en hann má náttúrulega ekki fá að borða svona beint því að það þarf ykkur að pröfa allt áður og svo hann lifi og hann er lifandi. Já, var heiki. Jú. Og líka smakkar hann. Já, þeir líka. Við ákveðum að vera með íslenska rétti, eins marga og við gætum bara komið inn á. Og ákveðum að merkja um íslenska fánanum og skrifa örsögum þá. Til þess að auðvelda bara þjónanum að þurfi ekki vera endalaust að svara spurningum og líka til þess að kunninn gæti vita svolítið það sem hann var að borða. Og þetta virkaði bara mjög vel og mörgu fannst sumar sögurnar mjög skemmtilegar því að báði jafnvel uppskriftir því að þeir heldur kannski að geti nýtt þetta sem leynvopni í tilhugalífinu.
Og sögurnar á bakveita, það eru náttúrulega allar sannleikanir samkvæmt? Jó, þetta er svona þekkt í stílinn svolítið og tekið að láni hér og þar. Einsagan hérna mjög skemmtileg sem að fjallar fiskibólunar, að það svona sagt hvað sé í fiskibólunum, þetta sé 80% fiskur og laukur og krydd og hvað hennar. Og svo sagt að sú húsmóður eða sú stúlka sem að getur lagað góða fiskibólur, að það sé alveg lofar að hún veri ekki lengi ofgift. Þannig að við erum búin að gefa svolítið út af þessar reyskrift og ég held að það sé allir giftið bara. En þetta skemmtilegt og við vissum ekki til dæmis hvort að væri þorandi að setja íslensk slátur á matseðilinn. Þetta var svona eiginlega meira gert í gríni en heldum að vera nóg að kaupa bara einhverja tvo keppu og þá myndi þetta bara vera búin að svara þessu kalli. En heldum þetta ekki, við erum búin að selja alveg haug af slátri, steiktu slátri bara eins og við þekkjum það bara íslenskt með kartlmús og í sykri og öðru slíku. Það bara einhvern veginn þannig að það sem ekki áhug fyrir að prufa. Og oftar en ekki líkar fólk geta bara mjög vel, mjög vel. Og svo erum við með hrossabjúgur sem mjög vinsælar á selnum og svo fórum við að færa þær í stílinu og skera þær í stuðlabörsform og setja það fram á disknum þannig að þetta hefði svona high-class veitingastað og útlit þegar það var ekkit bara að henda á disknum svona heil bjúga eins og við þekkjum það. Þetta var alltaf að fara að leika sig með þetta og gera meir úr þessu þannig að við fengum bara mjög gott svar við þessu á matseli þannig að við erum að selja vel haug af þessu. Þau Ólafur og Anna María voru önnum kafin við að undibúa gestakomur næstu mánada þegar okkur bara garði, enda vetralokunin brátt á enda og annan mars verður allt komið á fullt. Bara leggur metna í það sem út að gera og reynir bara að vanda eins mikið og getur og þann tíma sem það fær til þess, þá skilar það sér sko. Það er ekkert öðru sér sko. Þetta er ekkert sjálfgefið að fólk mætir á þinn stað bara því að það er þinn stað. Það þarf að vera eitthvað meira bak við það.